Eyio bono yarusigwe itoyore omoteneneri omonene bw'ekambani ya Wasco nigo yaigwe nigo yaegwa gose nigo yasirwa amo ne board members abwo be ekambani eyio ase nabo babe na besa teiyo yasirire naende nigo bokoreri obuya bogendete kwenekiwa ase ekambani eyio ya Wasco naende nigo ebegete emeroberio emiya yokwenekiwa buna ngokoreire obokoreri obuya ase ekaunti ya Kisii amo na Nyamira. Gocomplaina omosisi bw'amache Nyamira agoteba ng'a enyomba eyio tebwati chiplan, architectural plans. Architectural plans nchirure naende chire approved by the county government enyene na ekaba submitted. BQs nchirosirie, standards chiokorosia ebekwende enyomba eyio obochenu nchibekire inse. Chibwatete omotaratifu omogendereria abwenerete koba ase oboagachi bonde bwensi. Omocontractor noria ore qualified, oapplied naende akaegwa econtract eyio buna ebwenerete na Water Trust Fund nigo bagokora eki bakoapprove ebinto ebio, bire approved.